seperti apa. Tuh ulun tuh lah ada di video orang. Ulun ini kan bersalaman. Tuh awal-awal ulun tampil dulu bang, bersalaman lawan orang. Lalu kemudian ada orang tuha kalau lah bersalaman lawan ulun. Ulun ini terbelujur sambil menyahuti pandir nang di belakang, sambil menoleh nang tuha bersalaman lawan ulun. Kayak ini ulun lah, kayak menyalami ulun kayak ini. Ditatak orang, anda kurang di video. Nanti jaka ada beadab guru Yanor jar. Inya kada tahu kasusnya di nang aslinya seperti apa di lapangan. Inya tahu tatak aja. Akhirnya apa? Rame orang menyembati. Bah jawab anum kada beadab, kai menciumi, membuang muha kayak itu jar. Kasusnya tuh kada kayak itu sebenarnya. Nah kayak itu pang wah ini zaman fitnah. Zaman fitnah. Jadi kadang-kadang baik kita nih misalnya baik ya tetap dicari orang anunya nih celahnya. Itulah jagus baha manusia. Manusia itu jersilin baiknya aja salah, apalagi salahnya. Paham lah kan? Baiknya aja manusia ini ada salahnya, apalagi dasar bujur jahat, makinnya salah. Contoh jagus baha, nyata-nyata itu perbuatan baik, tapi tetap salah. Baik tapi salah. Contoh, saya jadi kiai kata beliau. Lalu murid-murid saya tuha-tuha Jasidin. Saya duduk di atas kursi, murid saya di bawah. Kan kurang ajar kata beliau. Masa yang muda di atas daripada yang tua? Padahal itu dalam babnya bab sidin ma'ajar. Ya berhaklah guru artinya tak tinggi pada murid. Tapi sekilas tetap dilihat kurang ajar karena kita tak tinggi pada orang tuha. Kan kayak itu. Ini ulun ini kurang ajar loh. Bersandar di kursi kayak ini nah. Orang tuha artinya bukan pian tak tuha pada ulun dudukan dede bersandar. Nang duduk mendangari ulun bersandar kursinya empuk lagi nah bersandaran empuk ada busanya kan sekilas kada beadab walaupun itu dikatakan baik tapi tetap salah bahasanya tak itulah manusia baiknya manusia ya tetap salah apalagi salahnya makin nyai salah nah itulah manusia itulah kita ini dah tuh hingga situ gini dulu pembacaan kitab selanjutnya sedikit kita membaca bayan mayutlab fi Asyura. Beberapa keutamaan hari Asyura. Nah, satu hari diterimanya taubat Nabi Adam. Hari Asyura ini Allah menerima taubat Nabi Adam. Berarti Nabi Adam tuh tak salah lah guru jar. Salahnya Nabi Adam tuh kada kayak salahnya kita bang. Salahnya Nabi Adam tuh salah nang bujur. Kayak ini kisahnya kan. Ujar Allah jangan mendekati syajaratul khuldi. Pohon keabadian jangan didekati karena itu larangan satu itu aja damai kamu jangan berparak ya Tuhan diwaswasi oleh iblis ujar iblis mustahil Tuhan itu maulah aturan kayak itu maka surga ini ikan bebas berataan sabuting tulah nang kada boleh kan lucu coba ikan paraki kada apa-apa juga aku tahu aja iblis wallahi demi Allah nah kayak itu tuh pandirnya iblis tuh pembukaannya wallahi demi Allah mun ikam artinya memaraki pohon ini apalagi saat makan buahnya toh dasar bujur abadi demi ikam Nabi Adam itu jadi memaraki karena terdengar kalimat wallahi demi Allah karena dalam hati Nabi Adam bila sudah tasambat ngaran Allah berarti itu sakral benar walaupun nambah pandir nih iblis tetap sidin percaya karena tabawa nama Allah itu saking wibawanya nama Allah di dalam hati Nabi Adam contohnya kayak ini nah pian percaya lawan ulun di dalam hati pian ulun ini sangat berpengaruh dan berwibawa lalu ada orang datang ke rumah pian membawa ngaran ulun menjual ngaran ulun ujar guru Yanor sidin hendak duit 5 juta wa yu'arrifu syaikha dan si anak murid ini menunjukkan atau memperkenalkan akan gurunya biman qaruba minhu dengan orang yang dekat daripadanya mimman qasadahu minal a'yani daripada orang yang bermaksud memaksudkan oleh ia daripada al-a'yan tokoh-tokoh bun ada artinya tokoh beparak kita perkenalkan lawan guru kita nah guru ini tutuha kampung di sini
Ini guru wae pembakal di sini, ini guru wae tuan guru tuha di sini. Nah itu illam ya'lami syaikhu bihi, apabila tidak mengetahui oleh si guru dengan orang nang al-a'yan itu tadi. Maka anak murid ini nang memperkenalkan. Sekira-kira guru tuh kawa menghormati sidin gitu. Misalnya guru nih hanya datang ke kampung situ tak. Sidin kan udah tahu kan di kampung ini siapa guru tuhanya, siapa nang tokoh di sini. Nah si anak murid nang membawa guru ke situ, perkenalkan. Ini guru wae pembakal di sini, ini tutuha di sini. Nah perkenalkan lawan sidin. Sekira-kira kayaknya sidin nyaman hendak yang terhormat di ceramah atau di pembacaan. Wala yamshi ila janibi syaikhi, dan tidaklah si murid itu berjalan ke samping gurunya illa lihajatin, kecuali karena ada hajat, au isyaratin minhu, atau ada isyarat dari gurunya. Ayo hendak berjalan ke hadapan guru, ke samping guru. Wa yahtarizu an muzahamatihi, dan si murid itu menjaga an muzahamatihi, daripada berdesakan, bikatifihi, dengan pundaknya, au bikatifi dabbatihi, atau dengan pundak kendaraannya. In kana rakibaini, jikalau keduanya itu batunggangan atau bakendaraan. Wa mulasaqata siyabihi, dan menempelkan pakaiannya. Nah ini ada murid waktu bakendaraan lawan guru. Misalnya nih murid membonceng guru atau guru membonceng murid. Jaga toh, jangan sampai awak kita nih menyampuk lawan belakang guru. Jangan menyampuki jangan jangan menyampukakan. Nah kayak itu aja sudah. Kayaknya kenyamanan bahasanya. Jangan menyampukakan nih awak, menempelkan pakaian kita ke pakaian guru. Jangan menempelkan awak kita ke pundak guru. Kan bila berkendaraan tuh kadang-kadang bisa hendak bakajal. Apalagi misalnya berdua di bawah guru. Buat bukanmu sini berdua aja sih dan sabida motornya beat pulang. Nah halus itu. Jaga jarak bagamat, sekira awak kita jangan tahangkup awak sidin. Jangan tagatuk-gatuk kayak itu tah. Kita kah nama membonceng sidin atau sidin nama membonceng kita? Jaga jarak tah. Lawan sidin itu bagian daripada adab juga kita sebagai murid lawan guru. Wa yu'siruhu li jihatil dhilli fis sayfi, wa yu'siruhu, dan si murid mengutamakan akan gurunya li jihatil dhilli, bagi jihad kanaungan, fis sayfi, pada musim panas. Bila musim rahatan panas, utamakan guru nang benaung, marah kita nang panas. Itu tah. Jangan kita nang benaung guru disuruh berjamur. Luput. Wa bi jihati syamsi fis syita, dan dengan jihad matahari pada musim dingin. Bila musim dingin, di mana arah matahari nang takana sinar panas, guru di situ, kita nang kada kana sinar matahari karena musim dingin. Misalnya di Arab kah atau di mana? Musim dingin ada cahaya matahari. Nah biar cahaya matahari itu karena guru. Musim panas biar kita nambah panas, guru nambah naung. Kayak itu tah. Wabil jihatil lati la taqra'u syamsu fiha wajhahu idzal tafata ilaihi, dan dengan jihad yang la taqra'u, tidak menyangat, asyamsu oleh matahari, fiha padanya, wajhahu akan wajahnya guru, idzal tafata ilaihi apabila menoleh oleh inya kepadanya. Wala yamshi baina syaikhi wa baina man yuhadditsuhu, wala yamshi, dan tidaklah ia berjalan baina syaikhi, di antara gurunya, wa baina man yuhadditsuhu, dan di antara orang nang bapandiran lawan gurunya. Jangan kita berjalan di situ guru bapandiran berdua wan orang, kita nang lalu lalang, jangan.
bal yata'akhkharu anhuma, akan tetapinya mundur si murid itu daripada keduanya. Idza tahaddatsa, apabila berbicara keduanya, aw yataqaddamu, atau bermaju, si murid ini bermaju sedikit, artinya ya cari jalan lain lah kayak itu. Wala yaqrubu, dan tidak mendekat ia, wala yasma'u, dan tidak mendengar ia, wala yaltafitu, dan tidak menoleh ia. Bila guru tuh lagi bepandiran berdua, si murid ini jangan hendak menalinga, mamaraki jangan, menalinga jangan, menoleh-noleh jangan juga. Hadangi ya sidin tuntong bepandiran, hanya kita hendak bapara. Guru bepandiran berdua menalinga. Menalinga, napalah jah dibisikakan sidin, lu usah gintaho. Fa idza udkhilahu fil hadisi, maka apabila keduanya menyertakan akan dia fil hadis dalam bepandiran, falyati min janibin akhar, maka hendaklah ia mendatanginya dari samping yang lain, dari arah yang berbeda. Wa idza sadafa syaikha, dan apabila bertemu oleh si murid akan gurunya fit tariqi, di jalan, bada'ahu bisalami, ia memulai dengan memberi salam. Si murid lah dahulu memberi salam. Bila tetamu guru di jalan, murid nang memberi salam. Wa yaqsiduhu, dan menuju akan dia, akan guru, in kana ba'idan, jikalau gurunya itu jauh. Bila guru itu jauh, murid nama marake memberi salamnya tuh nah di parake ditunti guru hanya diberi salam. Wala yunadihi, dan tidaklah ia memanggilnya atau menyerunya. Wala yusallimu alaihi min ba'idin, dan tidaklah ia memberi salam atas gurunya min ba'idin, dari jauh. Wala min waraihi, dan tidak pula dari belakangnya. Mulai jauh guru sana, waalaikum guru, jangan parake sidin, tunti sidin parake hanya assalamualaikum. Ini kayak orang di pehumaan, waalaikum guru, kayak orang tahu kalahian. Janganlah toh kada badap ngarannya. Jangan juga memberi salam tuh mulai belakang, jangan, kena bingung sidin. Assalamualaikum guru, ya kira sidin hantu. Mulai belakang, jangan. Mau hendak memberi salam itu becungol di muka sidin, paraki sidin, nyarem memberi salam. Apa aja dalam kitab Lubabul Hadis itu apa? Nabi madahi Ibnu Mas'ud, wasalamuka 'alal 'alimi khairun laka min alfi raq'ati salatin. Ikam memberi salam lawan orang alim, janabi madahi Ibnu Mas'ud nih, lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Nah, beri salam orang alim aja patut diamalkan oleh kita nang pangulir nih. Kita ini kan pangulir sembahyang tetapi menyunat, patut diamalkan gitu. Lumayan pahalanya. Bal yaqrubu minhu, tapinya jasidin mendekat bila hendak memberi salam tuh mendekat daripada guru tadi. Wa yataqaddamu alaihi, maju menunti isidin, summa yusallimu alaihi, lalu kemudian memberikan salam atasnya. Wala yushiru alaihi, dan tidaklah si murid menunjukkan atasnya guru. Ibtidaan, akan memulai bil akhdhi fi tariqin, dengan start di jalan atau memilih jalan, hatta yastashirahu, sampai ia bermusyawarah akan gurunya. Jadi misalnya murid ini hendak membawa guru, di jalan, milih jalan mana? Jalan Handil Purai kah? Jalan sini kah? Musyawarah dulu lon guru. Jangan langsung bawa-bawa aja, jangan. Kalau pina si supir kada tahu kah jalannya, guru tak tahu, atau supir tak tahu, tetapi bebadahan guru supaya guru kada bingung. Maka juga guru kamang guru jalan sini rajin. Kada guru jalannya rakai, banyak batunya gana-gana, jadi kita nguliling aja jalan Purai. Nah kayak itu. Hanya jalan Purai tadi. Ada orang tadi mengawas itu ulun dadahi gigir ibuhannya. Ibu-ibu lagi mengawah.
Sako bubuhan kula-kula juga bang. Bubuhan kula juga bang, beratan di pura itu dengkung aja bang juga sama. Emang guruh nih dengkung aja juga. Beheri arwah Nini Tamanang kan di pura itu beheri. Nini Tamanang tuh ano bini kai Jarai, ngaran sidin Jarai Bindullah. Tamanang sini kada benak diam di pura itu. Lalu beheri itu lah kalah. Diam di pura situ beheri. Amun nyadang sanak kai Tamanang tuh ya melahirakan mama kai Halidi Bindullah Jarai ini lawan Halidi dua banding. Kai Tamanang diam di sini lawan ini Tamanang di handil pura sini. Ada kai kan di Kaluas itu kuburnya Halidi Bindullah nih. Nang Halidi ini maadakan nih abahnya Kakak Hamdani. Anu maadakan mama ulun. Nah itu kisahnya tak. Jadi di pura itu banyak dengkung. Sampok dengkung situ. Bahari lagi halus ingat benar dibawa ke handil pura itu nah. Basahan ulun ini di belakang bahari. Lagi nang lunau jalan di pura itu. Ada istilah jalan lunau. Ulun jalan lagi ke kanak. Bahambin ulun ini bahambin di belakang bahari. Disahan ingat benar bahari itu. Sane mana kuburannya Sane. Ada Sane. Nah, di pura itu lah kuburan Sane. Sane nang ano pang, Sane nang Majuzub. Nah, kayak itu tua. Sama pada Majuzub. Ya di pura. Mengontak rupanya antinanya. Oh, kawan nggak? Kawan nggak? Oh kawan, kan kawan kayak apaan sekalinya. Ingat benar bahari itu disahan ulun di belakang bahari lunau jalan iya seikong ada deh nah kemana ke seikongnya membubur asura kah? Nah hari ini membubur orang lebih banyak leh. Ingatkanlah bila membubur itu usahakan bubur tuh nang tamakan. Jangan maulah bubur nang maulah galianan. Nya ada nang maulah galianan menggenapakan jam 41. Jadi habis saya macam-macam dibuati puntung kayu batu dibuati ke dalam kawah. Busia batunya tamamah ya Pak. Ada jenang 40 imbahan namakan asura mabuk sakampungan. Sakanya 41-nya kecubung sebuting. Mabuk seirtian. Wati-watinya kecubung. Ada rupanya. Hendak mahual. Ulah anu bubur tuh nyata-nyata tamakan nang nyaman ingohnya kayak itu nah. Jangan napi nama lilin nang kayak apa. Nah, jangan diulah nang nyata-nyata tamakan aja hendak membubur tuh. Karena kita baca sedikit bayan mayutlab fi Asyura. Apa-apa artinya keterangan di hari Asyura, karena kita baca sedikit. Dah kembali ke kitab. Jadi si anak murid ini bila hendak berjalan musyawarah dulu lawan gurunya jalan mana hendak diambil. Jangan si murid langsung mengambil berdahulu. Sini juga jalannya jangan. Musyawarah dulu lawan peguruan. Nah itu adab. Wala yas'aluhu fit tariq, dan tidaklah si murid itu batakon lawan guru di jalan. Mun lagi di jalan dosahkin batakon-takon. Ya kecuali memang dapat izin lah. Wa idza wasala ila manzili syaikhi, dan apabila ia sampai ke rumah gurunya, fala yaqifu qibala tababihi, maka tidaklah ia berhenti di hadapan lawang gurunya. Karahata ayyusadifa, akan takut atau akan benci ayyusadifa, bahwa berbetulan ia atau berpapasan ia khuruja man yakrahu syaikhu ittila'ahu alaihi, keluar man yakrahu orang yang tidak suka asyaikhu oleh gurunya ittila'ahu alaihi, melihatnya atasnya. Misalnya nih kita sampai ke rumah guru, lalu jangan berdiam di muka lawang guru, jangan. Tapi berdiamlah di tempat nang
kada langsung kelihatan bila guru membuka lawang kelihatan rumah sidin. Jangan sekira kada kayak itu tah. Cari tempat nang aman. Ini kada berduduk di muka lawang, guru membuka pas langsung terlihat di dalam rumah. Maka guru ini kada hendak nang di dalam rumahnya tuh ada nang dilihat oleh kita. Contoh misalnya guru ini pamalar lawan bini sidin. Aku Sidin kada hendak anak murid melihat muha biniku. Misal bini Sidin biasanya misalnya tertutup terus, tapi Sidin sampai bisi prinsip, aku sampai anak muridku gen Sidin kada boleh melihat biniku. Lalu kita bilang diam di muka lawang, baya guru membuka harau bini Sidin nang keluar misalnya nih, pas terlihat oleh kita sarik Sidin. Nah jangan kayak itu. Sekira-kira jangan tagawi nang kayak itu. Kita menghindar berdahulu. Misalnya lawang ini di tengahan sini, baka pinggir sini kah kita duduk, baka pinggir sana kah. Nang sekira-kira jangan berpapasan dengan orang yang guru kada senang bila kita melihat orang itu tadi. Nah itu adab lah. Apalagi nang jenguk-jenguk ke rumah guru, istilah jenguki di kaca saraba macam nah. Lamari hanyar guru. Bah makinnya kada boleh nang itu. Termasuk dosa mata lah ya, disebutkan dalam kitab Syarah Asmaul Husna di bab Al-Basir itu. Termasuk salah satu dosa mata bagi manusia ini, maitihi isi rumah orang kada baizin. Dosa hukumnya. Maitihi isi rumah orang kada baizin. Apalagi maitihi kamar orang. Lang naik ke rumah, buka ke lawang kamar, ganalnya kamar, haratnya kamar, busia cawat orang bedede kayak apa, ganalnya cawat kayak itulah. Nah, makanya haram maitihi di rumah orang. Bila berjalan ke rumah orang tuh berjalan ala kadarnya bang, di mana tuan rumah mendudukakan, duduk kayak sudah di situ. Jangan tapi nang palingas mata. Ini mata palingas nang kayak mata malingan, kayak mata maling lagi. Itu apa-apa kah? Jangan kayak itulah, ada badab maratnya. Wa idza sa'ida ma'ahu sulaman, dan apabila sa'ida naik oleh si murid ma'ahu beserta gurunya sulaman atau akan tangga. Bisa juga sulam itu dimaknai lift nang kayak di hotel, nah misalnya naik di lift. Kayak apa adab si murid? Ta'akhurul muta'allimu anisyaikhi, mundur oleh si murid daripada gurunya. Artinya dahuluakan guru dulu. Hanya kita. Wa idza nazala syaikhu, apabila turun oleh si guru, sabaqahu, mendahului oleh si murid akan dia bila nang pas turun di tangga nih. Lihtimali antazilla rijlu syaikhi, karena berjaga-jaga, antazilla bahwa terpeleset rijlu syaikhi oleh batis si guru tadi. Fayak tamiduhu, makanya kau memingkuti. Jadi bilanya kita naik, dahulu akan guru naik, kita berdudi, mengguru tegugur kawan nyambut. Apabila guru turun pada tangga, kita nambah dahulu turun. Mun guru terpeleset, kawa kita nyambut. Kayak itu nah. Paham ya Allah lah. Tumun di tangga nang kakak ini nah. Munnya di lift tuh kira-kira beimbe aja bang. Cuma di lift tuh nah bagusnya, bilanya masuk dahulu akan guru, bilanya keluar kita berdahulu, hanya kita menyambut guru di muka lift. Kayak itu dah. Menyambut sidin di muka lift. Wala yaqulu lima ra'ahu syaikhu wa kana khata'an hadha khata'un wala hadha laisa bira'yin. Dan tidak boleh juga ia mengatakan kanapalah aja berpendapat guru nangka itu, padahal itu salah. Hadha khata'un, itu salah. Wala hadha laisa bira'yin, dan ini kada sesuai ini pendapatnya. Kada boleh murid berpandir kayak itu. Bal yaqulu zahiru, dan ia mengatakan yang sepantasnya, annal maslahata fi kada, bagusnya tuh kayak ini pak. Wala yaqulu ra'yu indi kada au syibhu dalik, dan tidak pula ia mengatakan pendapatku kayak ini pak, atau seumpamanya demikian itu. Kada boleh anak murid kayak itulah.
Misalnya guru berpendapat nih, lalu pendapat guru nih menurut inya tak salah, menurut si murid nih tak salah. Hadza khata, langsung nyamadahkan, salah ini. Laisa bira'yin. Ini kada ada ini pendapatnya, ada dalilnya nang ini. Kada boleh murid berpandir kayak itu. Tapi pandirnya ini annal maslahata fi kada. Bagusnya tuh kayak ini, Pang. Guru nih menyampaikan nang kayak ini, bagusnya nang kayak ini, Pang. Harusnya guru nih berpandirnya kayak itu. Jangan langsung salah guru nih. Jangan. Itu adab si murid tuh kayak itu. Atau menurut aku, ujar si murid nih, menurut aku kayak ini, Pang. Kada nang kayak ampun guru tuh. Nah, kada beradab juga. Jangan kita berpandir nang kayak itu. Makanya kita jaga adab bila pendapat itu berbeda lawan guru, dan pendapat guru ini perbedaannya nih maksudnya bukan perbedaan yang kompleks banget, kompleks banget. Contohnya misalnya jika guru madahkan Tuhan itu dua, itu wajar disalahkan. Itu kan bab i'tiqad. Ada ini kada bab khilafiyah aja. Lalu guru menyambat, kayak ini pendapat sidin. Nah kita misalnya asa kurang sependapat, kita pakai pendapat jalur yang lain. Janganlah kita menyalahkan pendapat guru kita. Nah makanya kita jadi anak murid itu penting benar banyak diisi pengetahuan yang disertai dengan adab. Itu penting benar tuh anak murid tuh kayak itu. Jangan sampai kita hobinya menyalahkan guru, hobinya menentang dengan pendapat guru, hobinya apalagi ma'etirat sampai mahina lawan guru. Jangan. Bila sidin dicaramah tuh misalnya salah sambat dimaklumi, di salah sambatan sidin tuh jangan langsung artinya dicari kesalahannya di situ tuh, jangan. Nah bro, ada nama ingati amunnya kada beguru ya nalarut salarut-larutnya ibu wa itu ada salawasan ujuk-ujuk tuh menyetuh habarannya ya ngomen itu ini lalu kada baik ujung-ujungnya padahalnya kada mengerti kasusnya seperti apa. Tuh ulun tuh lah ada di video orang, ulun ini kan bersalaman tuh awal-awal ulun tampil dulu Bang, bersalaman lawan orang, lalu kemudian ada orang tuha kalau lah bersalaman lawan ulun ini terbelujur sambil menyahuti pandir nang di belakang, sambil menoleh nang tuha bersalaman lawan ulun kayak ini ulun lah kayak menyalami ulun kayak ini ditatak orang, anda kurang di video nanti jaka ada beadab guru Yanur ya inya kada tahu kasusnya di nang aslinya seperti apa di lapangan, inya tahu tatak aja. Akhirnya apa? Rame orang menyembati. Bahja awak anom kada beadab, kai menciumi, membuang muha kayak itu jar. Kasusnya tuh kada kayak itu sebenarnya. Nah kayak itu Pang Wahin di zaman fitnah. Zaman fitnah. Jadi kadang-kadang baik kita nih misalnya baik ya tetap dicari orang anunya nih celahnya. Itulah jagus baha manusia. Manusia itu jar sidin baiknya aja salah, apalagi salahnya. Paham lah ya? Baiknya aja manusia ini ada salahnya, apalagi dasar bujur jahat makinnya ya salah. Contoh jar Gus Baha, nyata-nyata itu perbuatan baik tapi tetap salah. Baik tapi salah. Contoh, saya jadi kiai kata beliau, lalu murid-murid saya tuha-tuha Sidin, saya duduk di atas kursi, murid saya di bawah, kan kurang ajar kata beliau. Masa yang muda di atas daripada yang tua? Padahal itu dalam babnya bab Sidin mengajar. Ya berhaklah guru artinya tak tinggi pada murid, tapi sekilas tetap dilihat kurang ajar karena kita tak tinggi pada orang tuha, kan kayak itu. Ini ulun ini kurang ajar loh, bersandar di kursi kayak ini nah. Orang tuha artinya bukan pian tak tuha pada ulun dudukan dede bersandar, nang duduk mendangari. Ulun bersandar kursinya empuk lagi nah. Bersandaran empuk ada busanya, kan sekilas kada beadab. Walaupun itu dikatakan baik tapi tetap salah bahasanya tak. Itulah manusia. Baiknya manusia ya tetap salah, apalagi salahnya makinnya ya salah. Nah itulah manusia, itulah kita ini. Dah, hingga situ gini dulu bacaan kitab. Selanjutnya sedikit kita membaca bayan mayutlab fi Asyura. Beberapa keutamaan hari Asyura. Nah, satu hari diterimanya taubat Nabi Adam. Hari Asyura ini Allah menerima taubat Nabi Adam. Berarti Nabi Adam tuh tak salah lah guru jar.
salahnya Nabi Adam tuh kada kayak salahnya kita, Bang. Salahnya Nabi Adam tuh salah nang bujur. Kayak ini kisahnya kan. Ujar Allah, jangan mendekati syajaratul khuldi, pohon-pohon keabadian. Jangan didekati karena itu larangan. Satu itu aja damai, kamu jangan paparak ya Tuhan. Diwaswasi oleh iblis. Ujar iblis, mustahil Tuhan itu maulah aturan kayak itu. Maka surga nih ikam bebas berataan. Sabuting tulah nang kada boleh. Kan lucu. Coba ikam paraki, kada apa-apa juga. Aku tahu aja iblis. Wallahi demi Allah. Nah kayak itu tuh pandirnya iblis tuh pembukaannya. Wallahi demi Allah. Mun ikam artinya memaraki pohon ini, apalagi saat makan buahnya toh. Dasar bujur abadi demi ikam. Nabi Adam itu jadi memaraki karena terdengar kalimat wallahi demi Allah. Karena dalam hati Nabi Adam, bila sudah tasambat ngaran Allah, berarti itu sakral benar. Walaupun nambah pandir nih iblis, tetap sidin percaya karena tabawa nama Allah. Itu saking wibawanya nama Allah di dalam hati Nabi Adam. Contohnya kayak ini nah. Pian percaya lawan ulun. Di dalam hati pian ulun ini sangat berpengaruh dan berwibawa. Lalu ada orang datang ke rumah pian, membawa ngaran ulun, menjual ngaran ulun. Ujar guru Yanur, sidin hendak duit 5 juta. Haji ini kada pikir panjang karena tak bawa ngaran guru Yanur, sedangkan si Haji ini dalam hatinya sangat cinta dengan guru Yanur, sangat wibawa di dalam pandangannya guru Yanur tuh. Pokoknya ragep pisit. Tadangar artinya guru Yanur hendak 5 juta. Haji tadi kada berpikir, langsung mau unjukkan orang tadi. Hilang orang tadi, ditelepon sidin ulun. Guru Yanur tuh duit sudah sampai ke pian, anak buah pian tadi datang. Jualan. Kada ada ulun nyuruh pian. Siapa tadi jasirin? Penipu berarti jai. Tak salah kalau gawian haji tadi tak salah. Tapi salahnya haji itu kada salah. Karena mendengar ngaran ulun bang hendak duit. Paham lah pian? Nabi Adam tuh kayak itu. Sidin artinya tamakan buah khuldi bukan karena kesalahan sidin mutlak, tapi tadangar demi Allah. Nah, makanya salahnya Nabi Adam itu sebenarnya kada salah. Itu tuh bahasanya. Tapi ala kulihal itulah takdir. Di balik tasalahnya Nabi Adam seperti itu, akhirnya beliau keluar dari surga. Inilah nang kemudian maulah kita berataan. Jakanya Nabi Adam kada turun, kada nang kacungkungan di mengguruh ngene. Untung Nabi Adam diturunakan ke bumi sini lawan bini sidin. Itu nang pertama kali manusia ada di muka bumi. Dan sebelum Tuhan maulah Nabi Adam pun Tuhan sudah berpandir kala. Apa aja di anata? Wa in qulna lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ujar Allah nih ketika berfirman dengan malaikat, aku malaikatai maulah khalifah di muka bumi. Ja'ilun fil ardi khalifah. Aku hendak maandak di muka bumi. Jelas kalau sambatannya fil ardi, di bumi khalifah. Itu belum diulah Nabi Adam, sudah rencananya memang di bumi, diandak. Sampai malaikat tuh protes. Ujar malaikat, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Ujar malaikat, ya Allah, bapa pian maulah manusia. Nang gawiannya mungkin kayaknya baru rusak di muka bumi menumpahkan darah. Apa pian maulahinya? Cukup aja sudah ada, jangan lagi ditambahi. Karena muka bumi itu dulu terkenal rusak. Siapa nang baru rusak di muka bumi? Disebut dalam tafsir Jalalain Banul Jan. Banul Jan artinya anak-anak jin. Jadi jin itu terdahulu diaman di muka bumi. Ada bangsa jin nang terdahulu berdiam di muka bumi, Banul Jan sebutannya, anak-anak jin. Jadi jin itu dan sanak Tuhan kita tak? Jadi beradab-adab ya lawan Tuhan. Banul Jan itu dahulu di muka bumi, gawiannya bakalahi, menumpahkan darah. Jadi ujar malaikat pian baulah manusia makinnya emang nambahi camoh.
Sampai malaikat tuh membanggakan diri, cukup aja kalau kami sudah aja malaikat. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kami ini nyata-nyata batas beh lawan pian, mensucikan pian. Bapak maulah manusia nang kada jelas ento. Sampai Allah mengatakan, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku Tuhan lebih tahu malaikatnya daripada buhanmu. Sarahku wae aku namulah manusia. Aku lebih tahu apa nang ku ketahui daripada buhan ikam. Hanya ranai malaikat tak. Lalu akhirnya wa'allama Adamal asma'a kullaha. Allah pun mengajarkan seluruh nama-nama kepada Nabi Adam. Diajarkan itulah manusia pertama. Awalnya berdiam di sorga, lalu diturunkan sidin ke muka bumi. Ketika Nabi Adam sudah turun di muka bumi, terus beliau memohon kepada Allah, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus minta ampun, tapi minta ampunnya kada direspon oleh Allah. Kada direspon. Sampai tanggal 10 Muharram, hari Asyura, di situ diterima oleh Allah. Sabab diterima oleh Allah pengampunan Nabi Adam, minta ampunnya Nabi Adam itu karena Nabi Adam membawa nama Nabi Muhammad. Nah, ketika Nabi Adam melihat di Saqil Arash, ada artinya di ujung-ujung arash itu bertulisan, setiap ada nama Allah, ada nama Nabi Muhammad. Lalu Nabi Adam mengatakan, Ya Rabbi bihormati hadzal waladi irham hadzal walida. Ya Allah, berkat ini anak, berilah rahmat kepada abahnya nih. Arti anak tuh Nabi Muhammad, berkat Nabi Muhammad, berilah rahmat lawan ulun. Hanya diterima Tuhan, taubat Nabi Adam tuh. Nah, pas diterimanya pada hari Asyura, pas diterimanya. Panjang bang kisah Nabi Adam tuh. Cuma kita sekedar tahu aja tak. Artinya sidin, Rabbana zalamna anfusananya tuh dikabulkan Tuhan, itu ketika hari Asyura. Kemudian hari dikaruniakan kedudukan yang tinggi kepada Nabi Idris. Hari keluarnya Nabi Nuh dari perahunya nang imbah tsunami tak. 40 hari lah, enggak ada salah lah. 40 hari tsunami tak. 40 hari anunya kapal ini mengapung di banyu. Habis muka bumi ini berataan karena banyu. Lagi mengguruh nih padang banyu. Zaman itu tuh banjir seluruh alam. Gara-gara doa Nabi Nuh tak. Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, pian biarkan saikung pun orang kafir di muka mati berataan. Nyanang banyu tak. Naik ke atas gunung, ya gunung tinggalan. Sampai anak Nabi Nuh artinya tahun 44 juga tinggalan. Nang Pak Asian, nang salamat 40 lalaki, 40 bibinian. 900-an tahun Nabi Nuh tuh berdakwah. Seitu aja ulihan. Tak banyak di mengguruh nih orangnya. Dan itulah Nabi Nuh, berat perjuangan sidin. Ya nang ada kisah napa aja sidin maulah kapal di atas gunung. Kan Allah nama nyuruh. Ditawakan orang, ada jurang Nuh gigilaan wah ini. Makin hari makin gila maulah kapal atas gunung, pikirakan jebuhannya kayak apa mau ulur. Tapi ngaran orang disuruh Allah maulah di atas gunung. Mun menurut akal manusia, maulah kapal tuh di pinggir banyu, nanti di negara itu raja. Kapal tuh basangkangan pinggir sungai, nyaman mau ulur, ini di atas gunung, kayak apa mau ulur? Ini jebuhannya Nabi Nuh nih kada pintar, gila, wayah ini. Tapi ngaran Allah Ta'ala, ampun suruhan. Ada aja pang orang kampung saking artinya bencinya lawan Nabi Nuh, ya naikkan ke atas. Pengumuman jebuhannya, bila hendak bahiraan ke kapal Nabi Nuh aja. Jangan bahira di WC di rumah, di kapal Nabi Nuh, biar Nabi Nuh tuh inya lapah bersihi tahe. Akur je orang kampung. Bila hendak bahira pun dia naikkan ke atas gunung. Mari-ari itu loh, nyampaikan ke atas gunung. Hubung sampai kapal Nabi Nuh hiba. Bila hendak nang itu gian bahasa sahan wan bininya. Nah, bila berhubungan ya kayak itu juga. Ya kayak itu. Nyamannya aja kucing. Maka kakan-kakan ini bisa mantap, bisa orang lagi betunggangan ditawak pakai batu bungol mana jago ceng. Dan tahu dia aku lagi nyaman dia awor. Itu permusuhannya mulai zaman itu aja.
Banyak kayak lagi kisah binatang-binatang nang lain tuh. Wallahu alam, bujur kadanya tuh nang kayak apa, wallahu alam lah riwayatnya tuh. Jadi Nabi Nuh pas mendarat kapal sidin tuh selamat daripada tsunami itu tanggal 10 Muharram ya, hari Asyura tuh. Hari diselamatkan Nabi Ibrahim dari kobaran api. Iya juga Asyura juga. Raja Namrud membakar Nabi Ibrahim. Tempat pembakarannya itu di daerah Sanliurfa ngarannya. Sanliurfa itu di daerah Turki. Jadi di Sanliurfa itu ada tihang 2 buting. Kayak tihang kayak ini nah. Kenal tihangnya di situ bahari manali ketapel. Ketapel. Jadi Nabi Ibrahim itu kada nang ditangkap lalu diandak di api itu kada dijarat di ketapel. Awak sidin tuh diandak di ketapel, di umat nang kayak ini anyar tok ditimbai ke apinya tuh, itu saking ganalnya apinya. Ada kawa manusia memaraki saking panasnya. Tapi Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim pas bertepatan hari Asyura. Nang jar Allah kulna ya naru kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Allah Ta'ala menghendaki kalimat salaman. Ya nar, wahai api, kuni bardan, jadilah ikam dingin. Jaka Tuhan nyuruh dingin aja menggigil Nabi Ibrahim liwar kedinginan. Tapi ujungnya ada wasalaman ala Ibrahim, selamatkan kekasihku Ibrahim. Akhirnya selamat sih dibakar api ya, nang ada bapak. Hari diturunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa, hari Asyura juga. Hari dikembalikan penglihatan Nabi Yakub, iya juga hari Asyura juga. Nabi Yakub tuh asalnya melihat tapi ketutuhukan nangis. Akhirnya mata sidin tuh rampit. Berapa tahun Nabi Yakub tuh rancak menangis? 36 tahun kurang lebih. Mulai Yusuf ditimbai dang sanaknya ke sumur, dipadahkan dimakan sarigala, mulai itu Nabi Yakub rancak menangis. Sampai 36 tahun berlalu, Nabi Yusufnya sudah menjadi bendahara Mesir. Jadi pejabat tinggi di Mesir. Ya, nah sampai akhirnya dipertemukan. Nah alamat mimpi Nabi Yusuf itu jadi kenyataan. Nah ujar Nabi Yusuf, ini ra'aitu apa? Ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Wahai abah, ulun bahai melihat matahari, bulan dan 11 bintang sujud kepada ulun. Itu kan mimpi Nabi Yusuf. Nang jar abahnya, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Ikam Yusupai jangan ngisahkan mimpi itu kepada dang sanak ikam. Fayakidu laka kaida, karena mereka tuh licik. Mereka itu ada basic tipu daya. Jangan ikam kisahkan. Ya cuma Nabi Yusuf ini tak kisah dalam riwayat kisah apa? Waktu sidin umpat menggembala kambing dengan dang sanaknya buan Yahuda, Sam'un, Lawi dan lain-lain. Nabi Yusuf tuh tak kisah. Ulun kaai ta mimpi nang kayak ini. Nah, apa ada buhannya sangit? Karena zaman-zaman itu mimpi itu dianggap paling sakral. Apalagi mimpi keluarga keturunan Nabi Ishak makinnya. Karena kan buhan sidin itu keturunan Nabi Ishak. Ibrahim bana Ishak, Ishak bana Yakub, Yakub bana Yusuf lawan lain-lain. Maka buhannya ini kan jadi patokan benar. Nabi Yakub itu sudah tua. Siapa kainan pacang mengganti abah? Itu jadi rebutan. Makanya buhannya dan sanak Nabi Yusuf nang belas itu tuh itu sabarataan hendak mencari muha di hadapan Nabi Yakub supaya sabuk peninggalan Nabi Ishak diunjuk lan buhannya, baju jubah peninggalan Nabi Ibrahim diunjuk lan buhannya. Karena bila sudah dipuruki jubah Nabi Ibrahim dipakaikan sabuk Nabi Ishak, berarti itu nampacang narusakan kenabian. Bahar itu kayak itu. Makanya pakaian-pakaian kenabian itu kada asal-asal kawa memuruk bahare. Sama halnya ulama-ulama sufi bahari, kada asal-asalan orang memakai libasul khirqah, pakaian kesufian, dipakaikan imamah di kepala, dipakaikan jubah, dipakaikan selendang. Itu bukan orang sembarangan dulu memakai itu. Kada asal-asalan.
Kalau wayah ini kan orang bungol kan kawa memakai itu. Artinya pakaian ulama dipakai oleh orang yang tak bertanggung jawab. Kenal ulas tilam diulah bulang. Ada kisah lilitannya kayak ketaraan hayam. Ada kisah cuman bungol artinya ilmunya kadeda kan lalu ngalih lalu orang kampung nih sarabat apa ranggo. Hadapan menurut orang kampung bila bebulang tuh alim sekalinya kada alim kan ngalih dah kawa zamannya pang sudah mau. Nah ketika bertemu Nabi Yusuf pertemuan itu bertepatan hari Asyura pas mata Sidin melihat waktu mencium bau Yusuf dan mendengar suara Nabi Yusuf mata Sidin langsung berbunjalak lihat langsung hari Asyura kejadiannya. Tupian menonton film Nabi Yusuf tuh 45 episode itu sekali nonton 4 jam setengah filmnya. Mun ulun nonton rajin 3 hari 4 hari ulun nonton hanya tuntong. Kisah nang difilmkan di film itu murni seperti kisah Al-Qur'an. Ada nama lenceng itu kisahnya murni seperti kisah Al-Qur'an. Makanya ulun ketujuh benar nonton film itu, rancak nonton. Ulun buliki ulang biasanya. Rame filmnya. Seakan-akan kita tuh dibawa menyalami isi Al-Qur'an nang di surah Yusuf tuh. Itu di film itu rame benar. Kan Allah sendiri yang menyebutkan kisah Nabi Yusuf itu kisah terbaik dari semua kisah nang dikisahkan Allah kepada Nabi Muhammad dalam Al-Quran. Inna ahsanal qasasi bima auhayna ilaik, kata Allah. Sesungguhnya kisah yang paling baik nang kami wahyukan kepada engkau adalah kisahnya Yusuf. Kisah Nabi Yusuf itu paling ramai biar kisahnya. Ketujuh benar lu nonton filmnya tuh. Bahasa Arabnya bahasa Arab fasahah. Kita pondok ini pasti paham. Nya pakai PL, fa'il, maf'ul, pandirnya kayak itu. Kadang nang bahasa Arab kampung lain, nang bahasa Arab nang amiyah nang umum-umum. Ini kadangnya bahasa Arab fasahah. Kayak apa kita di kitab ada PL, ada fa'il, ada maf'ul, ada khobar, ada mubtada. Jadi kita kawan memaham orang pondok nih. Nah, dah. Sedikit gila. Kemudian hari disembuhkannya Nabi Ayub. Hari dikeluarkan Yusuf dari penjara, hari dikeluarkan Yunus dari perut ikan, hari dibelahnya laut untuk Nabi Musa dan Bani Israel. Lalu kau menyeberangan, Pak. Hari dikaruniakannya istana kerajaan kepada Nabi Sulaiman. Hari dibersihkannya dosa untuk Nabi Muhammad, baik yang terjadi sekarang maupun akan datang. Hari Asyura aja pengumumannya. Artinya untuk Nabi Muhammad, kayak apapun bagi Allah, kada ada kata dosa. Nabi Muhammad tuh maksum, bujur-bujur maksum. Hari pertama diciptakan dunia, nah hari Asyura juga. Dunia ini diulah Tuhan hari Asyura. Hari pertama diturunkan hujan dari langit. Nah, loh, ada kena pertanyaan. Pertama kali hujan tanggal berapa? Ada ini mengatakan 5 Juli malam hujan guru aja. Jawabannya hari Asyura. Hari pertama diturunkannya rahmat ke bumi. Hari pertama diciptakan Arash. Hari pertama diolah malaikat Jibril. Diciptakan malaikat Jibril hari Asyura juga. Nah maka hari Asyura ini banyak amalan-amalan yang disuruhakan seperti yang disebutkan di dalam syair. Ada 10 amalan, namun dari 10 itu hanya 2 yang bersumber dari hadis sahih. Fi yaumi Asyura ashrun tattasil bihatnatani walaha fadlun nuqil sum salli yusil zur'a liman ud waqtahil ra'sal yatim imsah tasaddaq waqtasil wassi' 'alal 'ayali qallim zufran wa suratal ikhlas qul alfan tasil. Terdapat 10 amalan pada hari Asyura dan hanya terdapat 2 amalan yang mempunyai dalil yang kuat. 2 aja disini. Puasa, salat, silaturahmi, ziarah ke orang alim, janguk orang garing, makai celak mata, mengusap kepala anak yatim, bersedekah, mandi, meluaskan nafkah keluarga, memotong kuku, membaca surah Al-Ikhlas 1000 kali. 12 amalannya 2 dari hadis sahih. Apaan dari hadis? Cuma puasa dan meluaskan nafkah untuk keluarga. Jadi hari ini lalakian banyaki memberi bini duit. No, jadi luar. Dangari sekali lagi lalakian nambah bini nih. Hari ini khusus hari Asyura, misalnya pian sehari memberi bini duit 50.000, hari ini 100.000. Dibanyaki hari ini memberi bini duit.
Hari ini hari kita menyenangkan bini kita. Nih Valentine-nya orang Islam tuh di sini sebenarnya. Bukan 14 Februari, itu Valentine orang. Hari kasih sayang kita tuh di sini, hari Asyura. Hari dimana kita meluasakan nafkah bini, memberi bini duit banyak pada hari biasa. Ulun guru aja hari ini meluasakan nih juga. Biasanya sehari 30.000, hari ini 31.000. 1.000 barang malah lebih. Ujar ulama-ulama seperti Imam Sufyan Tsauri, berucap dan lain-lain. Kami kata beliau mengamalkan hadis Nabi ini mujarrab, karena fadilatnya orang mengamalkan hadis itu di hari Asyura, Allah meluasakan rezekinya sampai tahun kaina. Sampai tahun kaina diluasakan Allah rezekinya. Asal kita memberi anak bini kita hari ini, mengganali dah. Bini nang kita tanggung kita banyaki hari ini memberi, anak nang kita tanggung banyaki, atau kuitan nang kita tanggung banyaki juga memberi hari ini. Nah itu dua itu aja Nabi si dalil kuat yang merujuk kepada bertepatan harinya puasa Asyura dan meluaskan nafkah khusus di hari Asyura. Sisanya nang 10 buting tadi itu tidak ada dalil khusus dari Nabi. Dalil umum ada, dalil umum kayak motong kuku, baca lakmata, mailangi orang garing, jama ilangi orang alim, mbah itu membaca surah Al-Ikhlas 1000 kali, atau sembahyang sunat, mandi, itu memang ada dalil umum, tapi tidak ada dalil khusus yang berkaitan dengan Asyura. Nah sehingga Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit beliau mengatakan, jika 10 amalan itu dilakukan berdasarkan keyakinan dalam hatinya, amalan itu dikerjakan Nabi pada hari Asyura, maka itu tidak dibenarkan, kata beliau. Tidak dibenarkan, karena sebahagian dalil, kata beliau, ada hadisnya maudhu, bahkan hadis palsu. Namun kata beliau, jika amalan yang 10 itu tadi hanya sebatas mengamalkan saja, bukan karena terdapat keyakinan bahwa itu dikerjakan Nabi pada hari Asyura, hanya saja kita hendak menggawi itu di hari Asyura, apakah boleh? Boleh jawabannya. Kami guruai hari Asyura ini ada amalan menjenguki orang garing, bolehlah, boleh. Siapa yang melarang? Tulak ke rumah sakit ulin situ pian, sing banyak kan orang garing, ilangi situ. Kami guruai setiap Asyura ada amalan mailangi orang alim, bolehlah, boleh benar. Siapa nang melarang? Manzara aliman faka'anna mazarani, kata Nabi. Siapa nama ilangi orang alim sama mailangi aku, tapi dalilnya tuh umum, kadada khusus di hari Asyura. Yang kita garis bawah itu, nah, jangan meyakini amalan-amalan nang kadada sumber khusus di hari Asyura dipadahkan itu khusus hari Asyura aja, jangan. Nang khusus hari Asyura itu cuma 2, puasa dan meluaskan nafkah untuk orang yang ditanggung. Sisanya aja sidin itu dalil umum aja. Nah hendak mau usap kepala anak yatim, usap ha? Tapi mau usap kepala anak yatim itu maksudnya menyayanginya, menyantuninya. Ini tahu memusut memberi ikan deh, bercelemot kepala kakanak kon minyak lama, kaliningan sulah kakanakan. Nih benyala dapatnya minyak lama bayar panas, diberikan deh luput biar kada mau usap tapi memberi itu, nah iyanya. Cuma memang kawat tuh diusap kita, mau usap kepala anak yatim boleh batarik dari ubun-ubun ke muka atau dari muka batarik ke belakang mau usapnya, terserah aja. Walaupun di sini ada pembagiannya, bila yatim kayak ini mau usapnya, bila yatim piatu nah kayak ini mau usapnya. Ala kulihal tuh kada terlalu benar kayak itu. Nah yang penting bila mau usap, berinya duit. Nah itu, ini kan deh celimut kepala kakanak. Ada sebahagian faidah. Nah ini faidah aja bang, faidah. Mungkin nama amalakan bagus Ini faidah. Amalan ini didapat dari Sayyidil Allamah Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri. Habib Salim dapat amalan ini dari Habib Alawi bin Abdullah bin Syihab, dan juga putranya beliau yakni Al-Habib Muhammad. Mereka berdua ini dapat faidah ini dari Habib Muhammad bin Idrus bin Syihab. Apa amalannya? Siapa di hari Asyura mengambil air mawar, ini adalah kambang mawar orang berjual. Nah nukar bian kambang mawar tuh buat banyu, buat es kah,
buat banyu, dituangkan ke dalam cangkir atau ke dalam wadah, lalu membaca surah Fatihah 7 kali, dipandangi banyu mawar itu tadi, dipandangi sambil baca Fatihah 7 tuh sambil mencangangi banyu mawar itu. Kemudian air mawar itu diusapkan ke wajah dan kepalanya. Nah, usapkan ke muha, usapkan ke kepala. Maka Allah akan menjaganya dari segala keburukan dan penyakit sampai tahun kaina. Amalan ini Jasidin dianjurkan benar bagi orang nah hendak melakukannya, dianjurkan. Nah, kita cari hari ini nih kawannya, cari siang deh kambang mawar sebuting kah, dua buting kah, buat banyu. Dan bagus tuh banyu es, Bang. Buat banyu es, jadinya dingin lah. Banyu es tuh bagus untuk nih muha, banyu es bercampur mawar tuh deh. Bagus untuk muha. Kita pusutakan ke muha. Pusutakan ke kepala, bacakan Fatihah 7 kali, cangangi banyu itu dicangangi. Nah, Pak Guru jangan niat kita niatakan sebagaimana yang diniatakan ulama nih. Diniatakan ulama. Membahasa Arabnya tuh faidatun ya anil allamah al Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri naqlan anil Habib Alawi bin Abdullah bin Syihab wa ibnihi al Habib Muhammad naqlan anil Habib Muhammad bin Idrus bin Syihab rahimahumullah man akhadha fi yaumi Ashura syai'an min ma'il wardi fi finjan wa qara'a alaihi wa huwa nadhirun ilaih al-Fatihata sab'an thumma yamsahu ra'sahu wa wajhahu wa yaf'alu dhalika biman ahab hafizahu Allahu min jami'il ilali wal asqam ila mithli dhalikal yawm minal 'amil qabil. Itu bahasa Arabnya. Artinya yaitu tadi. Jadi ini amalannya seperti itu. Kalau Habib Ali Sahibul Maulid, amalan sidin bilanya hari Asyura, selain yang disebutkan di depan tadi, Habib Ali sidin membaca Yasin, baca Fatihah dan baca Yasin. Tapi niat baca Yasin Habib Ali ada tertulis sudah. Nawaina qira'ata suratil Fatihah wa Yasin fi yaumi Asyura bi niyatil farajil ajil wal lutfis syamil ila akhirih. Mun kita hendak kada panjang, nawaina mislama nawal Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi. Itu aja. Baca Fatihah, baca Yasin. Tuntung baca Yasin, baca qasidah nang dibaca guru Padli tadi. Nah. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Sampai habis, jangan beliung. Panjang. Nah, panjang. Nang kita rajin baca tuntung tuh saya kita panjang qasidah ya Arhamar Rahimin ampun Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Guru Padli kan tadi sudah baca Siren. Jadi kita imbah tuntung ini kan ada lagi baca. Nah, qasidah itu dibaca oleh Habib Ali setiap tanggal 10 Muharram. Ada juga amalan dari Nabi. Nabi malah jadi ulama di dalam mimpi, amalan hari Asyura. Ini dari Nabi lah, cuma dalam mimpi. Cuman di sini membacanya disuruh Nabi itu malam tadi. Tapi perkiraan siang ini kada apa-apa Jepang karena masih hari Asyura. Membaca 10 surat Al-Quran. 10 surat Al-Quran. Fadilatnya itu bila dibaca, dosa-dosanya diampuni. Diselamatkan dari wabah taun. Taun tuh, ya kayak corona semalam tuh taun. Itu masuk tahun nih kayak corona sealaman dapatnya sampai naik haji aja orang hampir kada jadi bahajian, tapi ada yang nambah haji cuma sedikit, berapa ratus mungkin orangnya nambah haji tahun itu tak diselamatkan daripada sihir musibah, diberi rezeki nang luas, bila nya meninggal dunia insya Allah matinya husnul khatimah. 10 surat ini dibaca di hari Asyura. Amun Nabi itu dalam mimpi menyuruh malam bang membacanya. Cuma mungkin ada surat malam tadi kawah aja bang insya Allah hari siang nih. Nah pas 10 surat itu nanti dibaca. 1 surah Toha. Surah Toha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Sampai habis. 2 Yasin. 3 Waqiah. 4 Muluk. 5 Al-A'la. Sabbihisma rabbikal a'la. 6 Al-Insyirah alam nasyrah laka sadrak. 7 Al-Qadar inna anzalna. 8 ayat kursi. 9 Al-Ikhlas. 10 Al-Fatihah.
kada boleh tanpa huruf. Nah, makanya dijaga. Toha, Yasin, Waqiah, Tabarak atau Al-Muluk, Al-A'la, Sabbihis, Alam Nashrah, Al-Qadar, ayat kursi, Qul huwallah, Al-Fatihah. 10 habis tak. Pahadangan nunggu buka puasa kakina baca nginto pian. Nah, itu tuh faedah nang disampaikan di hari Asyura. Banyak bang sebujurnya amalan-amalan tuh. Makanya doa-doa Asyura tuh bagus dia pian baca. Tadi alhamdulillah bang kita sudah lah baca hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Tuh ada juga padilatnya tak harus lagi bacakan lagi. Doanya tadi sudah juga dibacakan han. Pian maaminakan ulun bacakan sama aja juga. Namun pian hendak bisi amalan-amalan tuh dalam 12 bulan ada terus amalannya. Atau bagus pian bisi kitab Al-Kunuzul Hasinah. Ini nah kitabnya bahasa Indonesia nih. Kitab ini nyaman dipelajari oleh orang awam. Barisnya bebaris dan bacaannya bujur-bujur, tulisannya nyaman, bahasa Indonesia pulang. Nyaman orang-orang awam memahami nang ini nih, Kunuzul Hasinah. Amun orang pondok bahari belajar kitab Kanzun Najah was Surur fi ad'iyati tasyrahis sudur. Syekh Abdul Hamid Kudus. Itu kan bahasa Arab. Tapi kalau ini dikarang Sayyid Muhammad Amin bin Syekh Abu Bakar, ini muridnya Habib Zain bin Sumit. Sidin ini orang Indonesia. Sayyid Muhammad Amin ini orang Indonesia. Tapi berdiam di Madinah. Sampai wah ini di Madinah. Sidin di Kuba berdiam di wadah Habib Zain bin Sumit. Apa pelajaran-pelajaran Habib Zain itu ditulis Sidin ke dalam kitab. Jadi banyak karya-karya Sidin ini ulun mengkoleksi kitab-kitab Sidin nih Sayyid Muhammad Amin nih. Mulai Kitabul Adab 50 adab dalam keseharian kan. Kodol kitabnya. Ada fikih 3 jilid bahasa Indonesia, berataan tulis Sidin bahasa Indonesia. Ada juga bang kitab Sidin nama bahasa Arab kayak Al-Wasaya, kitab-kitab yang lain ada juga nama bahasa Arab, cuma banyak juga nama berbahasa Indonesia. Tujuan Sidin supaya orang Indonesia tuh nyaman memahami ini. Jadi pian nih mulai bulan Muharram amalannya apa-apa ada di sini. Safar apa-apa, Rabiul Awal, Rabiul Akhir sampai Dzulhijjah. 12 bulan tuh berataan ada di sini. Nah, makanya bagus pian cari jadi toko kitab Al-Kunuzul Hasinah Sayyid Muhammad Amin bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Nah, kayak ini tapi bagus bis itu. Doanya lengkap di sini. Gasan pegangan kita aja, Bang. Pegangan artinya mau membuka kitab nang lain-lain asa lapah misalnya. Ini kan lengkap. Bulan ini ada di sini, bulan ini ada di sini. Nah, bagus gitu ta. Nah, inilah jadi ini 10 Muharram. Alhamdulillah hari ini kita bertepatan dengan hari tersebut. Insyaallah ini hari yang barokah. Ingatakan amalannya nih nang 2 nih sahih nih. Puasa, bagi nang puasa lah mun kada puasa apa aja, Bang. Ano binian misalnya kada puasa, jurang kan apa? Laki hendak makai kayak apa hendak puasa. Nah, melayani laki wajib, puasa sunat je hukumnya. Aku jalaki pokoknya ikam udah boleh puasa esok, aku hendak makai. Nah, artinya kan laki kada puasa juga nih. Sama kada puasa kayak itu. Atau kita misalnya di perjalanan atau misalnya ada uzur apa kada puasa ada apa-apa ya? Ada apa-apa itu? Kisah anehnya ta. Nah, ya. Ada kalau kisah Habib Umar pertama kali datang ke Indonesia ke Solo atau Habib Novel misalkan rame bener tak kisahnya pas hari Asyura tuh rame rame itu kisahnya tuh mati izin labnya sudah labnya sudah mati kan sudah mati